batuk atau bersin terjadi pelepasan virus atau kuman yang berasal dari sistem pernafasan di dalam organ tubuh kita. Pelepasan kuman atau virus tersebut berlangsung dari dalam tubuh kita keluar ke udara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dini Randayani dengan NIM 2019-730023. Dan saya Farsya Irtika Setiawan dengan NIM 2019-730027. Kami dari Prodi Kedokteran Fakultas Kedokteran dan Kesehatan Universitas Muhammadiyah Jakarta. Batuk bukanlah suatu penyakit, melainkan mekanisme pertahanan tubuh pernapasan dan gejala reaksi tubuh terhadap iritasi di tenggorokan karena adanya lendir, makanan, debu, asap, dan serum. Penyebab pada batuk sendiri yaitu karena infeksi, di mana produksi dahak yang sangat banyak pada infeksi saluran pernapasan. Tujuan etika batuk dan bersin adalah mencegah penyebaran suatu penyakit melalui udara bebas dan membuat kenyamanan pada orang di sekitar. 3 langkah dalam mencegah batuk dan bersin.